Halo Sobat Pembelajar, bersama kita belajar, bersama kita berkembang. Selamat datang di Cabang Ilmu TV, tempat kita semua berbagi ilmu dan wawasan. Sebelum lanjut ke konten, kami mengundang kamu untuk mendukung channel ini melalui Saweria. Dukungan kalian sangat berarti bagi kami untuk terus menyajikan konten berkualitas dan edukatif. Link dan info lengkapnya bisa dicek di deskripsi serta kolom komentar. Sekarang, langsung saja kita masuk ke konten kali ini. Yuk, cekidot! Yo gengs, selamat datang di Fakta Singkat, tempat lo dapetin info keren, seru, dan pastinya bikin nambah wawasan tanpa ribet. Yuk, langsung aja kita mulai. Pernah nggak sih kamu dengar rekaman suara sendiri terus mikir, hah ini beneran suara gue? Kok beda banget? Tenang, kamu nggak sendirian. Faktanya, hampir semua orang merasakan hal yang sama dan ada penjelasan ilmiah di balik fenomena ini. Jadi begini, saat kita berbicara, suara yang kita dengar sebenarnya masuk ke telinga lewat dua jalur. Pertama, suara keluar dari mulut, masuk ke telinga lewat udara, seperti suara orang lain yang kita dengar. Kedua, suara juga merambat lewat tengkorak kita, langsung ke telinga bagian dalam. Gabungan dari kedua jalur ini bikin suara yang kita dengar terasa lebih berat dan lebih dalam. Tapi saat direkam, mikrofon cuma menangkap suara yang keluar dari mulut, tanpa tambahan getaran dari tengkorak. Akibatnya, suara di rekaman terdengar lebih tinggi atau lebih tipis dibandingkan suara yang biasa kita dengar. Dan, anehnya, itu justru suara asli kita menurut orang lain. Jadi, kalau kamu merasa suara di rekaman terdengar aneh, itu cuma karena otakmu belum terbiasa mendengarnya. Nah, kamu punya pertanyaan nyeleneh lainnya yang ingin dibahas? Yuk, tulis di kolom komentar. Dan jangan lupa follow buat konten menarik berikutnya.